aprangsi kadokawi karbiang longarat doana phanta la nili video kelang ver mate la karbi defense officer youtube channel ahin pen nangli tumaphan kardo la pente kadokawi phanta jehin pini nili labang so a video long nangli tumaphan than ponji labang kela ilitum karbia khayatum kupia pochi la Indian Armed Forces along kidunji aphan aning hangbang abidet nili anutina phanle ki pudam kali inut bahini atum aning ke hangdo bon sitami bang pharupho angbong pen bangin koibak lason thak thak si bang pharui si angbong pen inut bak lapuson chot ilitum karbia khayatum la Indian Armed Force along defense along kidunji la anso se aning hangbang dunang la lalo labang so apu thakle ilitum labang so video long bang ke chethan nam lona la pente video pangcheng che prang nili nangli tuma phan chuning rilo nangli jongsi la nili video long akimilang polotang te la nili youtube channel long subscribe dam igvek tha nangli lan so se defense related videos kelang long verji aphan la pente nili sitami lan so se mission videos kaselam thek verji aphan tangte don mali atum video bangle pangcheng ponthu lonang lalo non ilitum la karbia khai ovi kimi atum aphan mate obe bari matum asi la Indian Armed Forces along mate defense along kidun aphai bang ke nang ongmu halaso hura bang ke arong tin penta inut bangini ke do puateng atoka rong along avedet tahai mini bonsita mela pinangan adimalong mate pinangan rong along bang ke la obe bari matum la defense along Indian Armed Forces along kidun aphai dopik sitala nonove kimi la ilitum karbia khai tumbang jasemet pet la defense along kidun Indian Armed Forces along kidun aphaya bangke nangjumbo mason sidili thekdam lo athema nili hala CRPF along claim dun denko long dun denko hala interview pidun bom hochitami nili batai ko an interview pidun lo batai kre hinian interview pidun detpen karbia khai hala interview pidun bom hochitame karbia khai ke interview ki piduna phai jumpi khala so hota la nili interview pidun bom hota inut bahini lapuson chitong tong sitala elitum karbiang lo arlo ke dola nepali atum lapenti kuki atum lapente buro atum la elitum karbiang lo arlo ke do lahai hoya tuma bangke do pik inut phanle ar juta nangke konat pen lote karbiang long pen sitahala ke karbi kali buro lapuson inut phanle ar juta nangke konat pen lo protang te karbiang long pen sitahala karbi gali nepali lapuson si dopik la penti ilitum karbia khai tum make jumpi ga sonsi nili thekdang long tangte kupia porla ilitum karbia khai ovi kimi risoi jangatum defense along Indian Armed Forces along kiduna phai avedet lalo ave pin ave det am pulenili ki pudam kali do ilitum karbia khai tumta army along le langdam sita do asam police along abangke non la ningkan potrok ang bong pen la ilitum karbia khai tum la asam police along ki claim dun aphaya bangke ong muchora songsi ni thekdam lo bon sita mila central force along Indian Army Assam Rifle ITBP CISSF BSF Territorial Army lahai hui along abang sila ilitum karbia khai tum abangke jumaret tangte kupia porlo la ilitum karbia khai ovi kimi tum la non ovi kimi risoi jang tum la Indian Armed Forces along kiduna phai jumaret pulote eson pen langdam lo pulotangte kachepaduk un e lalo athema kadokavi ta chini la defense along kidunji aphana baki chepaduk piknangji kachepaduk kupilo pulotangte la ilitum la physical event aphan ki kat putame long jump putame running putame lahai hoya phan kachepaduk seleda joine la pente ajaha ka tuma bang ke langdame la defense along kidunji aphan mangke aning hang he ahem long cholong junlong le det mate avidet positame la defense along kidunji aphan mangke bor e athema chepaduk nang pik la pente duk pik asai mina ka potsi la defense along kidunji aphan mangke aning hang ave lalo nili experience pen nili sitami non defense along si claim ik bomlo la sitami central force along nili experience ating pen nili sitami non CRPF along si claim bomlo nili experience ating pen la defense along la central armed forces along
la an set le ki dugaret puge kali nangli un edet positami nangli phan nange thengare nange chogare la puson ke kali la pente la pusona banki mantune sitami nangli phan nang bive lalo esona banki kichu kijun kidu ke thak la pente imithang apran sitame thangchi chini ne la pente aju me ke janglong le la pente kidu ke thak ahut penge kichu kijun aporave lahai huya banki dolo bon sitami nangli apora teng chulong le junlong le positami nangli chulong vekji junlong vekji nangli apora teng pen mek janglong le positami nangli mek janglong vekji lalo la pente defense along pulotangte iprana banke chituru rakam la banke maduta chini nangli la defense along kidunji apana banke ke charli dopik nangji la pente ke charli thek pik nangji lahai hui langdam de nangli la simple 10 pass lo pulotangte defense along kidunji apan banke entry point lo la 10 pass la pente lo pulotangte nangli ko anma ke charli graduation pass positami me par pigalam lo la nangli me thanga phansi ki misena sai lo la sila nili jongjung pe na banke nangli tuma phan than pachini lo nangli jongsi arta dotti ga banke try dun tha mate bor idun tha long lok protangte me par pigalam lo la pente long le det positami nangli kaprai ga avar sai so teme chuklem thu longji la sinang arta dotti ga banke nangli bor idun tha athema la eli tum karbia khaye tuma bang kabor idun de titi aning ke hang tum ke dota hai nut bahini tum sita bor idun de protang te lagi ining le hang dun ta le machi avelo bor idun vek nang po lalo la sinang tum bor idun vek non chun vek ji tangte do mi thak mi don marle tum kardom karbiang lo la pente kaduka ve phanta jai hind